Ya Allah, orang korupsian sampai triliun-triliunan, bujuk buset. Terus, terus, lu makan duit negara, lu makan duit rakyat. Ntar juga kalau udah ketangkep mah pakai rompi oren lu. Kalau ketangkep itu juga. Korupsi, korupsi.